La metitura e la tribiatura a Santa Nicola Facevo il cal, lo sole cucevo, ma la campagna era tutta d'ora Piene di grani che si devarcoi e tutte le famiglie arrotevano le fauci Per cominciare la più bella fatica E domani si va a metà, è una bella festa Si fatica da mattina a sera, si suda, si ride, si canta e si beve Tutti si aiutano quando si mette Si attacca migliari di mannupie e piano e piano ognuno la ammucca Dopo arriva la tribia, quanto è grossa, quanto è bella Tutti le città li corre a pressa per vedere ne fa l'ugrano E le femmine cominciano a fare dolce, a cucinare per l'astra rossa Pallotte cacee ove e a raffrescare lo citrone dentro lo pozzo La tribia è arrivata e si è fermata Che rumore, si appiccia lo trattore Ci sta chi fosse le mannupie, chi la chiappe e chi li jette dentro la tribia Chi arcoi lo grano e gli lo sacco e chi la ammucca la paia da una parte Le femmine ogni tante porta a bevegli la brocca Viene buona, acqua fresca e viene cotta Cacca e giovenete si è pure innamorata Mentre portava a bere allo bello triscatore E dopo si è pure sposata Mostri ma fa la festa della tribiatura Perché non vogliamo scurtare questa tradizione La tribia sta in mezzo a voi ma non faticcio La modernità la mannata al posa Perché dalla macchina moderna L'ugrano esce già quasi pane Bella e cotta e pronta a mangiare Ma senza il sapore di tanti anni fa Ok